Bhuel, Dia dhíbh a chairde, ar an lá samhraidh seo, ar an Aoine an 23ú lá de mhí Aibreán, agus tá fáilte agus 20 romhaibh ag an tsraith seo. Tá muid ag, beidh muid ag caint inniu ar an an chanóin agus drámaíocht na Gaeilge. Tá muid ag dul tosú anois agus beidh an seisiún agus an ócáid seo ag cur leis an gcomhrá atá tosaithe againn cheana féin ar an gcaidreamh idir churriculum agus an chanóin agus mar a bhaineann sé leis na taibh-ealaíona ar an tríú leibhéal agus mar a bhaineann sé le cleachtas an ealaíontóra. So tá muid ag súil go mór le labhairt libh. Tá ceathrar iontach ann don naoú seimineár seo. Tá Celia de Fréine, scríbhneoir agus drámadóir, an Dr Aedín Ní Mhuircheartaigh ó Choláiste na hOllscoile Baile Átha Cliath, Dr Róisín Ní Ghairbhí ó Choláiste Mhuire gan Smál agus Marc Mac Lochlainn. ó Branar Drámaíochta. Agus mise mé féin, Marianne Ní Chinnéide, beidh mé mar chathaoirleach ar an seisiún inniu agus tá mé mar léachtóir sa drámaíocht anseo in Ollscoil na hÉireann Gaillimh agus bím ag plé le drámaíocht na Gaeilge le mic léinn an tríú leibhéal anseo san ollscoil agus mar tá cleachtas a'm mar léiritheoir agus stiúrthóir agus tá mé mar bhunaitheoir ar Garraí an Gheimhridh comhchoiteann le ealaíontóirí na Gaeilge. So tá mé anseo mar léachtóir agus mar ealaíontóir ag déanamh cathaoirleacht ar an seisiún inniu. Agus gabhfaidh muid don chéad cainteoir, sin í Celia de Fréine, agus b'fhéidir go gcuirfidh mé Cuirfidh mé in aithne daoibh í. Scríobhann Celia in iliomad seánraí i nGaeilge agus i mBéarla. I measc na ngradam atá buaite aici dá cuid filíochta tá Duais Patrick Kavanagh 1994 agus Gradam Litríochta Chló Iar-Chonnachta 2004. 9 gcnuasach filíochta atá foilsithe aici go dtí seo arb iad I bhFreagairt ar Rilke, In Response to Rilke, Arlen House 2020, an ceann is deireanaí acu. Tá go leor duaiseanna buaite aici agus agus ag a cuid drámaí a ndéantar staidéar orthu i scoileanna agus in ollscoileanna agus a léirítear go rialta. Bhuaigh a scripteanna scannán agus teilifíse duaiseanna in Éirinn agus i Meiriceá. Ainmníodh Ceannródaí, a beathaisnéis de Laoise Gabhánach Ní Dhufaigh, ar an ngearrliosta don Irish Book Awards 2018 agus do Ghradam Uí Shúilleabháin 2019. Bhuaigh sí ACIS duais Leabhar Taighde na Bliana 2019. Ainmníodh a scéinséir Cur i gCéill ar an ngearrliosta don Irish Book Awards 2020 agus tá fíorfháilte romhat a Celia agus tá muid ag súil le do phíosa cainte. Agus an leagan amach a bhéas anseo ná go mbeidh an ceathrar ag déanamh píosa cainte agus ina dhiaidh sin beidh fáilte agus 20 romhaibh a lucht éisteachta agus féachana ceisteanna a chur isteach a'ainne agus déanfaidh muid ár ndícheall iad a fhreagairt daoibh. Go raibh míle maith agat Síle, múchfaidh mé mé féin agus is féidir leatsa an ardán a thógáil. Go raibh míle maith agat Marianne agus go raibh míle maith agat as an gcuireadh labhairt anseo inniu. Tá mé chun labhairt faoi cheithre mhórshaothar dhrámata atá sa gcanóin. agus faoin gcaoi ar scríobh mé drámaí i bhfreagairt orthu, faoin gcaoi ar cuireadh saothar liom ar shiollabais, agus faoin gcaoi a bhféadfaí níos mó aitheantas a thabhairt do níos mó drámaí. Dar liom, is iad Cúirt an Mheán Oíche, Caoineadh Airt Uí Laoghaire, An Triail agus An Giall na saothair dhrámata is mó le rá sa gcanóin. Ar ndóigh, ní drámaí iad Cúirt an Mheán Oíche nó Caoineadh Airt Uí Laoghaire, ach is minic a chuirtear i láthair sa bhfoirm sin iad. Agus as an gceithre shaothar sin, is iad Cúirt an Mheán Oíche agus An Triail an dá cheann acu a bhfuil drámaí scríofa agam i bhfreagairt orthu. Rinne mé leagan drámata de Chúirt an Mheán Oíche agus scríobh mé an dá dhráma Cruachás agus Mannemark mar chomhluadar ag an leagan drámata seo. I gcruachás, samhlaítear céard a bheadh le plé dá n-ath-tionólfaí Cúirt an Mheán Oíche san am i láthair. I Mannemark, samhlaítear saol Merriman díreach sular scrígh sé a shaothar iomráiteach. Toisc na carachtair chéanna i gCúirt an Mheán Oíche agus i Mannemark, bhraith mé riamh go mbeadh sé suimiúil iad a léiriú nó a phlé in éindí, rud nár tharla fós. Ach ba bhreá liom dá dtarlódh mar go gcuidíonn sé aiseolas aiseolas le dul go gcuidíonn aiseolas le dul chun cinn an drámadóra. Tá ríméad orm a fhógairt, áfach, gur léirigh Cumann Drámaíochta Ollscoil Chorcaí Cruachás i mbliana, é athchóirithe don raidió. Tá an leagan drámata de Chúirt an Mheán Oíche le gluais ó Fhidelma Ní Ghallchóir ar fáil ó LeabhairCOMHAR agus tá an leagan Béarla di mar aon leis an leagan dhátheangach de Chruachás agus Mannemark ar fáil ó Arlen House. Now, maidir leis an Triail, léiríodh an Triail le Mairéad Ní Ghráda den chéad uair i 1964, ach ligeadh i ndearmad é gur chuir Bríd Ó Gallchóir suim ann agus gur thosaigh á léiriú. Ba ina dhiaidh sin a moladh do shiollabas na hArdteistiméireachta é is a chuir mic léinn mheánscoile aithne air. Theastaigh uaim ómós a léiriú do An Triail i 2014, 50 bliain tar éis gur léiríodh den chéad uair é, agus chuige sin scríobh mé an dráma Slán, a dhéanann iniúchadh ar théamaí An Triail i gcomhthéacs na n-athruithe atá tagtha ar shaol na mban in Éirinn san idirlinn. Níor éirigh liom Slán a léiriú, áfach, ach d'aistrigh mé go Béarla é agus léirigh Umbrella Theatre Company Safe an leagan Béarla de. Fiú dá bhfeilfeadh Slán do shiollabas na hArdteistiméireachta i gcomhluadar An Triail, Níl an Chomhairle Náisiúnta Curaclaim agus Measúnacht toilteanach drámaí nach bhfuil i gcló a chur san áireamh agus saothar á roghnú acu, agus níl Slán i gcló. Ba chóir dom na léiriúcháin lán-ghairmiúla de mo dhrámaí a lua. Léirigh Amharclann na Mainistreach, gabh mo leithscéal, Amharclann de hÍde an dráma Nára Turas é an Aistear faoi bheirt mharthanóirí a d'fhás aníos i scoil saothair inar fhulaing siad mí-úsáid gnéis. Triúr eile atá sa dráma. Is daoine iad uilig a bhfuil cónaí orthu ar imeall na sochaí, sách cosúil go pointe leis na carachtair ins An Giall. Léirigh Aisling Ghéar Anraith Neantóige. Cé go bhfuil giall sa dráma seo agus go ndaortar chun báis é, ní ar an ghiall a raibh mé ag smaoineamh agus é á scríobh agam, ach ar an scannán Seapánach Onibaba, ar Le Malentendu le Albert Camus agus ar En Attendant Godot le Samuel Beckett. I 2009 rinne Amharclann na Mainistreach léiriú cleachtaidh de mo ghairdhráma Casadh agus cé go raibh cruinnithe agam leis na léiritheoirí sin agus gur casadh na haisteoirí orm, ní raibh páirt lárnach agam ins na léiriúcháin lán-ghairmiúla sin. Ba léiriúcháin ghairmiúla iad na léiriúcháin a rinne Umbrella Theatre Company níos deireanaí de mo dhrámaí, cé nach raibh á dtuilleamh ag an bhfoireann ach pínneachaí. Ach bhí mé in ann mo dhrámaí féin a léiriú ar mo chonlán féin agus b'in an rud, braithim gur gá don drámadóir gur gá don drámadóir aithne a fháil ar chleachtas na drámaíochta le bheith in ann scríobh go héifeachtach don stáitse. Mar aon leis an dráma Safe, léirigh Umbrella Laoise, dráma faoi shaol Louise Gavan Duffy a bhunaigh an chéad Ghaelscoil sa tír. Tharla go raibh mé i láthair ag caint faoin gCuntaois Markievicz tamall de bhlianta roimh ré agus bhraith mé gurbh iad na mná céanna a bhíonn faoi chaibidil in Am a Luaitear 1916. Bhí drámaí faoin gCuntaois léirithe agam sna hochtóidí agus bhí an T-léine agam. Gearrdhráma ekphrastic i mBéarla é Rose faoi ógbhean a mbíonn uirthi bláthanna mar aon lena corp a dhíol le maireachtáil. Léirigh Umbrella Rose i nGailearaí Náisiúnta na hÉireann. Dráma é atá scríofa i bhfoirm chaointe. ina gcaoineann is ina gceiliúrann Rose saol a carad, Mary Duffy, a cailleadh sa Bachelor's Walk Massacre i 1914. Mar aon le Laoise, chuir Rose saol mná ar an taifead, coincheap a thaitníonn liom. Agus cé go bhfuil Rose bunaithe ar chaoineadh, níl baint ar bith aige le caoineadh Airt Uí Laoire, atá ar fáil agus a bhfuil clú air san am i láthair mar go raibh léamh agus scríobh ag Eileen Dubh, an bhean a chum í. Cá bhfios nár cumadh caointe a bhí chomh maith céanna leis ach atá ligthe i ndearmad anois toisc nár breacadh síos iad. Thiar i 1991 foilsíodh leabhar drámaí Literacy, Language and Role Play, scríofa agam féin is ag Phil Herbert. Drámaí ar áis litearthachta iad, dírithe ar an rang don bhfoghlaimeoir fásta. Cé gur phléigh mé drámaí a d'fheilfeadh don mheánscoil le foilsitheoir oideachasúil ag an am, níor cuireadh i gcló aon drámaí don rang liom go dtí gur fhoilsigh COGG Blúiríní, dornán gearrdhrámaí i 2015 scríofa agam féin is ag Fidelma Ní Ghallchóir. Tá Na Deoraithe, dráma liom as Blúiríní, molta don Teastas Sóisearach. Tá sé i gcló in 8 dtéacsleabhar. Is é an dráma is cáiliúla liom go dtí seo. De sheans a cuireadh ar an siollabas é, cé go raibh an coincheap ar iompar agam le 25 bliain anuas. Tá dráma amháin liom, Tearmann, ar chúrsa ollscoile. Níl fhios agam cén chaoi ar éirigh leis dul ar an gcúrsa sin. Ach maidir le Cruachás, an dráma liom a léiríodh i mbliana, cuireadh an léiriúchán sin i gcrích mar go ndearna an léiritheoir, Gormlaith Ní Shíocháin Ní Bheoláin, taighde. D'aimsigh sí drámaí, léigh sí iad agus roghnaigh sí ceann acu a bhí ag labhairt le saothar atá sa gcanóin, sé sin Cúirt an Mheán Oíche. Is gá don drámadóir aitheantas a fháil le go gcuirfí a shaothar nó a saothar ar an stáitse nó le lucht féachana nó éisteachta a mhealladh. Is gá an saothar sin a léiriú. Ach cá bhfios cá bhfuil eolas faoi dhrámaí le fáil? Ar shuíomhanna siopaí leabhar, sna siopaí féin, i bPlayography na Gaeilge, nach bhfuil suas chun dáta go bhfios dom, i Leabharlann an Chomhlachais Náisiúnta Drámaíochta, nár léirigh dráma liom ariamh. Dar liom, tá 3 bhealach inar féidir saothar drámata a chur chun cinn, an saothar a léiriú, rud atá fíor-dhúshlánach anseo i mBleá Cliath, saothar a aimsiú i bhfoinsí ar nós siopaí, Playography na Gaeilge, an Comhlachas Náisiúnta Drámaíochta, ach is féidir labhairt le drámadóirí, cumarsáid a chruthú idir iad agus coláistí tríú leibhéal, mar shampla, a bhfuil an drámaíocht ina cuid lárnach den siollabas acu, a bhfuil áiseanna acu. Thiar sna seanlaethanta, ba mhinic le mic léinn drámaí a léiriú ainneoin an chúrsa a bhí á staidéar acu. San am i láthair tá an drámaíocht ina cuid lárnach de go leor cúrsaí, tá saothar úrnua á scríobh ag drámadóirí, tá saothar leo i gcló cheana féin, déan teagmháil leo, cuirimis tús leis an gcomhrá. Go raibh míle maith agaibh. Go raibh míle maith agat féin, a Shíle, agus tá, tiocfaimid ar ais is dócha libh ar fad le chéile ach ritheann sé liom an, an, an méid oibre a dhéanann tú taobh amuigh den scríbhneoireacht le cinntiú go bhfuil lucht féachana ann go do chuid drámaí ag, nó go bhfuil léamh gon méid a scríobhann tú le leis an dóchas is dócha go mbeidh stáitse ann dóibh ag pointe eicínt. Agus tá muid fíorbhuíoch díot as a bheith anseo agus tá mé sásta a rá go bhfuil tú féin mar chroílár an tsiollabais a'msa ar dhrámaíocht na Gaeilge agus go, tá fhios agam an Dr Janine Woods in Ollscoil na hÉireann Gaillimh go bhfuil sí mar a chéile go ndéanann na mic léinn ar a cuid modúl drámaíochta staidéar léinn ar ar do chuid ar do chuid drámaí. Agus so tiocfaimid ar ais agat agus míle buíochas leat, go raibh míle maith agat. Go raibh míle maith agat, Marianne. Agus is dócha ba mhaith liom ag an bpointe seo mo bhuíochas a ghabháil leis an leis an Ollamh Patrick Lanigan agus le leis an Dr leis an tOllamh Patrick Lanigan, leis an Dr Ciara Murphy as is dócha an an stáitse seo a thabhairt dúinn le plé a dhéanamh ar an chanúint agus drámaíocht na Gaeilge. Ní cheart go mbeadh sé speisialta ach mórán mar a chéile leis an leis an tseachtain seo chaite, tá sé speisialta a bheith anseo, go bhfuil Matt anseo, go bhfuil muid in ann labhairt ina i inár dteanga oibre le plé a dhéanamh ar na drámaí. So, gabhfaidh muid ar aghaidh go darna cainteoir agus anois beidh an Dr Aedín Ní Mhuircheartaigh. So Celia, muna miste leat do scáileán, fáil réidh le do scáileán agus tabharfaidh mé cuireadh go Aedín teacht teacht beo ar an aer. Agus just déarfaidh mé faoi Aedín, bhain Aedín Ní Mhuircheartaigh a bhunchéim, a bunchéim amach i gColáiste na Tríonóide i mBleá Cliath agus rinne sí MA agus PhD sa Nua-Ghaeilge in Ollscoil na hÉireann Gaillimh. Bhain a tráchtas dochtúireachta le cur i láthair na n-ealaíon béil san fhichiú aois agus anáil an allagair fhileata ar dhrámaíocht na Gaeilge. Ceapadh ina léachtóir i gColáiste Phádraig, Droim Conrach í agus tá sí ina ball anois de Fiontar agus Scoil na Gaeilge, Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath. Is iad na príomhréimsí spéise agus taighde atá aici ná an drámaíocht agus an t-agallamh beirte, na healaíona béil, an agus an nualitríocht. Foilsíodh a haiste Drámaíocht Dhúchasach, An tAgallamh Fileata ar Ardán na hAthbheochana i Léann i 2016 agus Allagar an Ardáin, Taibh-ealaíona Johnny Chóil Mhaidhc Uí Choisteala in eagrán 4 de Comhar Taighde 2018. Tá sí ag obair ar shaothar Mhairéad Ní Ghráda faoi láthair agus tá fíorfháilte romhat, a Aedín. Míle buíochas. Go raibh míle maith agat a Mharianne agus go raibh maith agat as an gcuireadh chomh maith. Tá sé an-deas a bheith páirteach i bhfóram mar seo agus an deis a fháil is dócha tuairimí a mhalartú agus comhrá a dhéanamh faoi na nithe seo. Agus is dócha ní bheidh aon fhreagra agamsa ar an gceist cad atá sa chanóin nó cad ba cheart a bheith sa chanóin nó cad é a bhronnann an stádas sin ar dhráma nó ar dhrámadóir. Ach an rud a theastaigh uaim a dhéanamh i ndáiríre ná labhairt faoi mo chuid taighde féin, na réimsí spéise atá agam féin ó thaobh na drámaíochta de agus ó thaobh na litríochta de, agus ansin an taithí atá agam ar chúrsaí agus ar mhodúil a bhunú ar na hábhair sin. Agus b'fhéidir cuid des na dúshláin agus na féidearthachtaí a bhaineann leis sin. So, um, ar an gcéad dul síos is dócha um, go mbaineann na, an spéis atá agam sna healaíona béil nó sna taibh-ealaíona, um, go bhfuil an-spéis agam i dtraidisiún na béalaireachta agus an tionchar a d'imir an traidisiún béil ar dhrámaíocht na hÉireann i gcoitinne, idir Ghaeilge agus Bhéarla. Agus is dóigh liom go bhfuil an tionchar sin le haithint go han-láidir ar dhrámaíocht na hAthbheochana agus bím ag déanamh cuid mhór taighde faoin dtréimhse sin i ndáiríre. Agus braithim go bhfuil an, bhuel tá an-spéis agam sna stáitsí éagsúla a bhí ann sa tréimhse sin agus an chaoi ar imir stáitse amháin b'fhéidir tionchar ar stáitse eile. Agus an rud atá i gceist agam leis sin ná sa tréimhse sin cuimhnigh go raibh an tOireachtas ag tosú, go raibh na feiseanna ar fud na tíre agus bhí na healaíona béil ar ardán nó ar stáitse nua sa tréimhse sin agus go raibh drámadóirí chomh maith ag cur spéise sna healaíona béil sin. So braithim ar shlí go bhfuil sé tábhachtach go mbeadh cur amach againn ar na rudaí a tháinig roimh roimh an gcéad dráma oifigiúil Gaeilge ar stáitse, mar go raibh na rudaí eile seo ann, na taibh-ealaíona seo, agus measaim féin go raibh an-thionchar acu ar dhrámadóirí áirithe agus drámadóirí Béarla chomh maith sa tír seo agus is maith liom an t-athbhreithniú atá ag tarlú le blianta beaga anuas ar shaothar Lady Gregory mar shampla nó ar shaothar Alice Milligan, tá go leor scríte ag Catherine Morris mar shampla fúithi agus tá beagán taighde déanta agam féin uirthi chomh maith. Agus bhí. Na, na healaíona sin, na, na taibh-ealaíona nó go speisialta an t-agallamh fileata nó an t-agallamh beirte, chuaigh sé sin i bhfeidhm go mór ar dhaoine áirithe, braithim. So, um, b'fhéidir mar, mar thúsphointe le cur síos a dhéanamh ar an rud is agallamh beirte ann, beidh fhios ag cuid mhaith daoine ach um, is dócha gur argóint nó díospóireacht i bhfoirm i bhfoirm filíochta atá ann agus um, tá cinn cháiliúla ann cosúil le Agallamh Oisín agus Phádhraic mar shampla, Agallamh Raiftearaí leis an mBás nó An Siot agus a Mháthair agus luaigh Celia uh, Cúirt an Mheán Oíche atá i bhfad níos forbartha ach go bunúsach argóintí éagsúla idir um, seanabhaitsiléirí nó seanfhir agus cailíní óga atá i gcuid de. Um, agus Cuirim spéis, is dócha, sa tionchar a bhí aige sin ar dhrámadóirí áirithe. So, um, bhíodh Yeats, mar shampla, thagair sé do agallamh Raiftearaí leis an mbás sa tréimhse sin. Um, scríos píosa faoi Lady Gregory mar braithim gur bhain sí leas as an bhfoirm sin agus as stíl na n-argóintí fileata i, i gcúpla dráma dá cuid. Agus Alice Milligan freisin, bhunaigh sí drámaí áirithe ar na, na hargóintí fileata sin idir Oisín agus Pádraig. So, um, so sin an, is dócha, cuid de na réimsí spéise atá agam féin agus um, nuair a bhím ag teagasc déanaim iarracht um, na, na healaíona sin a chur os comhair na mac léinn chomh maith agus na taibh-ealaíona dúchasacha a bheith mar chuid den chomhrá, mar braithim go rabhadar mar chuid den chomhrá i gcónaí. Um, Táim ag déanamh taighde ar Mhairéad Ní Ghráda fé láthair mar a luaigh Marianne ansin agus um, is dócha nuair a bhímid ag caint faoi chanóin agus le filleadh ar an gceist sin faoin gcanóin go tapaidh, Ar shlí, níl aon bhaol ann ariamh go bhfágfaí Mairéad Ní Ghráda ar lár ón bplé sin, mar an an saothar sin, An Triail, tá sé eisceachtúil ar go leor bealaí, gur aistríodh go Béarla é, go bpléitear leis mar dhráma tábhachtach náisiúnta agus arís go dtarraingíonn sé aird fiú amháin ó thaobh dhrámaíocht na tíre de agus ní drámaíocht na Gaeilge amháin. Agus tá a cáil mar dhrámadóir bunaithe cuid mhaith ar an dráma sin. Ach braithim go mb'fhéidir nach bhfaigheann sí an t-aitheantas atá ag dul di mar dhrámadóir ar na rudaí eile a scríobh sí agus a rinne sí mar dhrámadóir agus na gearrdhrámaí agus dráma eile a scríobh sí, Breithiúnas. So i mbliana bhí cúrsa nua agam le grúpa beag agus dhírigh mé ar shaothar eile Mhairéad Ní Ghráda. Agus bhí sé spéisiúil, bhí cur amach acu ar an Triail cheana féin ach thaitin na drámaí eile go mór leis na mic léinn. Chuaigh Breithiúnas i bhfeidhm orthu. mar dhráma, cé go mbaineann sé le cúrsaí polaitíochta sna seascaidí, tá rudaí áirithe nach n-athraíonn, b'fhéidir, sa saol agus thaitin sé go mór leo. Agus sílim, ar shlí, go bhfuil sé tábhachtach go mbeadh an pictiúr nó an tuiscint atá againn uirthi mar dhrámadóir níos iomláine agus níos leithne ná b'fhéidir an mórdhráma sin amháin. So, chuige sin, tá mé ag obair ar chnuasach fé láthair lena cuid gearrdhrámaí a chur i gcló arís, mar nuair a bheidh muid ag caint níos mó faoin teagasc ar ball, b'fhéidir, ceann de na dúshláin a bhaineann le leis an gcurriculum nó leis an ábhar atá ar an tríú leibhéal ná rudaí a bheith i gcló. Agus ar ndóigh tá sé i bhfad i bhfad níos éasca an script nó an dráma atá i gcló a dhéanamh. ar chúrsa nó ar mhodúl. So um, tá mé ag iarraidh, sílim go bhfuil, go bhfuil obair le déanamh ansin le bearnaí a líonadh um, agus ba mhaith liom go mbeadh fáil ar ghearrdhrámaí Mhairéad Ní Ghráda agus go bhfeicfeadh daoine an greann a bhain lena saothar uaireanta agus an, an abarthacht nó clisteacht agus um, an stíl éagsúil a d'úsáid sí i ndrámaí éagsúla. So tá sé sin ar siúl fé láthair agam agus mar a dúirt mé i mbliana mar chúrsa dhírigh mé ar a saothar le le grúpa mac léinn agus rinneamar Breithiúnas agus sin dráma nach raibh ar an stáitse le 50 bliain. So um, sílim ar shlí gur féidir linn an, an chanóin b'fhéidir a oscailt nó a leathnú amach agus b'fhéidir iarracht a dhéanamh rudaí a fháil i gcló, rudaí a fháil ar stáitse, agus ar ndóigh cabhraíonn sé sin. a dhéanamh ar an tríú leibhéal chomh maith, má tá scripteanna, má tá léirmheasanna, má tá léirithe. Um, dúshlán eile b'fhéidir, um, arís ag cuimhneamh ar an gcomhthéacs oideachais nó ar an tríú leibhéal, tá bearna b'fhéidir idir um, idir curaclam agus cleachtas, mar go minic pléitear leis na, na drámaí mar théacsanna, mar scripteanna. Um, so arís tá, tá obair le déanamh ansin b'fhéidir leis an gceangal a dhéanamh idir um, na drámaí mar, mar théacsanna agus an plé a dhéantar orthu mar théacsanna go minic ar chúrsaí litríochta agus ceangal a dhéanamh leis le cleachtóirí, le, le cleachtas agus bhí an t-ádh liom i mbliana go raibh um, go raibh mé in ann ceardlanna a chur ar bun leis an ngrúpa sin agus gur tháinig Mark McLoughlin a bheas linn ar ball isteach le ceardlann a dhéanamh leis an ngrúpa. Rinne Diarmuid de Faoite an t-aisteoir ceardlann eile leo agus bhí deis acu féachaint ar ar léiriú chomh maith ar líne mar go bhfuil gach rud ar líne i mbliana. So, um, so sin cuid des na hábhair spéise mar a deirim atá agam, cuid den taighde atá ar bun agus na pleananna agus cuid des na dúshláin b'fhéidir a bhaineann leis an an teagasc agus leis an um, taighde. Go raibh maith agat Marianne. Go raibh míle maith agat a Aedín agus cuirim fíor spéis i gcónaí i do chuid saothair féin, i do shaothar agus an méid atá bainte amach agat le stair, tús stair na drámaíochta nó cad as a tháinig is dócha drámaíocht na Gaeilge nach bhfuil ach gur aistriúchán ar saothar i mBéarla nó ón Fhrainc nó ón nGearmáin nó foirm ó ach go raibh go raibh saothar dúchasach agus ealaín na healaíona dúchasach fíor go raibh go raibh sé páirteach ansin. Agus chuir mé an-spéis freisin ar an is dócha go gcaithfidh muid a bheith gníomhach arís agus tá sé seo ag teacht mar agus cloisfidh muid a thuilleadh faoi le Róisín ach le le bheith feiceálacht drámaí agus 3 mheán na Gaeilge, go bhfuil go bhfuil fáil ar na drámaí céanna agus mé i mbun teagaisc freisin is minic atáim ag úsáid scripteanna láimhe agus ag cur ag ag déanamh mar déanann muid go leor cleachtas 50 50% cleachtas agus 50% den ábhar léinn. So tá sé tá sé spéisiúil agus b'fhéidir go go labhróidh muid tuilleadh faoi ar ball. Go raibh míle maith agat. Agat. Agus anois tá Róisín Ní Ghairbhí ar an scáileán agus an domhan mór taobh thiar di a chuir a gasúr a gcuid gasúr suas ar ball. So tá sí tá sí ag dul uilíoch leis an bpíosa cainte seo agus tá is léachtóir í Róisín Ní Ghairbhí i gColáiste Mhuire gan Smál i Luimneach. Cheap sí agus léirigh sí an dráma Éisteacht, a léiríodh ag Féile an Chomhlachais Náisiúnta Drámaíochta agus sa Mint Theatre i mBleá Cliath. Rinne sí gearrchúrsa traenála le Julian Boal san amharclannaíocht Boal agus tá an cur chuige Boalach sin, nó Boálach sin, úsáidte aici ina cuid teagaisc. Bhí sí mar dhuine d'údair Tuarascáil ar Ealaíona Teangabhunaithe na Gaeilge agus an Straitéis Náisiúnta d'Ealaíona Teangabhunaithe na Gaeilge atá, le cúnamh Dé, le teacht go luath. Comheagarthóir le Eugene McNulty í ar Patrick Pearse, Collected Plays, Drámaí an Phiarsaigh, 2013, agus Pearse and the Theatre, Mac Piarais agus an Téatar, 2017. Tá sí ag cur suime le tamall i ról na cruthaíochta sa teagaisc agus san fhoghlaim. Go raibh míle maith agat. Dia daoibh ar fad agus tá ard-áthas orm bheith anseo in bhúr measc inniu. An-bhuíoch ar fad do Mharianne as an gcuireadh bheith páirteach agus tréaslaím le Marianne agus Ciara agus Sarah agus Matt inniu as an ócáid seo a reáchtáil agus le leis an Ollamh Patrick Lonergan chomh maith as an tsraith iontach seo a bhaineann le cúrsaí cruthaitheachta a chur sa tsiúl. Más ea, táim chun tosnú, b'fhéidir, agus is ceisteanna a bheidh agam daoibh inniu seachas freagraí, mar is dóigh liom gur ag cur ceisteanna atáimid go léir. Sa ré ina mairimid, tá claochlú tarlaithe, tá rudaí iompaithe bun os cionn, táimid cúlaithe nó clutharaithe i bhfearann nua agus ag caint le chéile ar shlite nua agus ar bhealach braithim gur i bhfearann dá shórt a ghintear an chruthaitheacht. Agus mar sin ba mhaith liom tosnú leis an gcruthaitheacht inniu agus fillfidh mé ansan sórt go cliathánach ar chúrsaí canóin agus cúrsaí curriculum. Agus más ea ba mhaith liom labhairt ar dtúis mar gheall ar cuid de na fórsaí frithchruthaitheacha dar liom atá á n-imirt agus imeartha ar an earnáil thríú leibhéil le 10 mbliana anuas ach go háirithe. Uimhir a haon, agus tá an-chuid maitheasaí ag baint le, le, le próiseas Bologna mar a thugaimidne ag an tríú leibhéal air, ach tugtar próiseas Bologna ar na comhráite agus na cruinnithe as a dtáinig córas an ECTS nó an European Credit Transfer System, sin sórt creidiúintí anois atá luaite le cúrsaí tríú leibhéal ar fud na hEorpa ionas gur féidir le tíortha cúrsaí a chéile a aithint. Ach fé mar is eol daoibh ar fad, is focal a bhaineann le cúrsaí airgeadais agus cúrsaí eacnamaíochta é credit. Agus cuireann sé an gaol a bhí ann nó an tuiscint a bhí againn, b'fhéidir, ar an ollscoil roimhe sin beagáinín beag as a riocht mar do bhain, do bhain an ollscolaíocht le, leis an eagnaíocht is dócha, nó enlightenment, go, go bhfaighfeá soilsiú nó eolas ann ar, ar mhaithe leis féin gan aon sprioc ar leith. Ach dlúthcheangailte le córas sin an ECTS agus próiseas Bologna tá na torthaí foghlama nó sa Bhéarla the learning outcomes, bhuel, Is cuimhin liom fós an cruinniú inar cuireadh an córas nua iontach seo inár láthair timpeall, tá 10 mbliana ó shin anois ann, agus tráchtadh ar na torthaí foghlama seo agus go mbeadh orainn cur síos a dhéanamh leis na mic léinn ag tús gach cúrsa ar a bhfoghlaimeodh siad, ar na torthaí foghlama agus cuireadh friotal ar fáil, beidh tú, beidh mic léinn ábalta anailís a dhéanamh ar X, Y. agus mar sin de na hinniúlachtaí. Agus dar liom gur gníomh frith-chruthaitheach é sin. Má dhéanann tú do mhachnamh ar aon turgnamh nó aon fhionnachtain chruthaitheach a deineadh riamh, is amhlaidh gur ag cur ceisteanna a bhí na daoine agus ní raibh réamhthoradh foghlama i gceist ann. So a luaithe is a leagann tú síos toradh foghlama, tá an geata dúnta agat, dar liom, ar an gceistiú. Agus tá impleachtaí aige sin, dar liom, go háirithe don eispéireas a bhíonn ag mic léinn anois agus iad i mbun na drámaíochta i gcúrsaí áirithe, go háirithe laistigh de ranna traidisiúnta ag an tríú leibhéal. Ach fillfimid air sin ar baillín beag. Bhí fórsaí eile i gceist, cúlú eacnamaíochta a d'fhág go mbíonn ar mhic léinn go minic obair pháirtaimseartha a fháil, nach mbíonn seans acu bheith páirteach i gcumainn taobh amuigh de na ranganna agus mar sin de. Ach mar a deirim, Cá bhfuil an deis don bhuille faoi thuairim, don n'fheadar dá mbeadh, do na ceisteanna seo a fhágann slí don chruthaíocht nuair atá toradh foghlama réamhbheartaithe leagtha síos agus creidiúintí ó shaol an airgeadais ceangailte leis? So na ceisteanna atá agam dáiríre inniu ná, Agus sinn ag trácht ar na ceisteanna seo faoi chanóin agus curriculum, cá bhfuil an tslí don sóisialú is gá tharlú má bhíonn lántaithí lánfhiúntach le baint ag mic léinn as deiseanna na drámaíochta? Anois, ba mhaith liom díreach nóiméad a chaitheamh ag trácht, b'fhéidir, ar chuid de na gnéithe a mhúnlaigh mo thuiscintí féin ar fhéidearthachtaí na drámaíochta agus ar dheiseanna na drámaíochta. Cumann drámaíochta nó trácht ar chumann drámaíochta a thug go dtí ollscoil mé agus a thug go dtí cúrsa sna dána mé. Bhí mo chara Gobnait sa chumann drámaíochta i nGaillimh agus ní raibh aon stop uirthi ag caint ar na cairde iontacha agus na good times a bhí acu leis an gcumann drámaíochta. Ach sin é i ndáiríre a bhí mo cheann ag dul ar an ollscoil. Ní raibh an drámaíocht ar an gcúrsa, ní bhíodh an drámaíocht ar chúrsaí Gaeilge ollscoile go dtí b'fhéidir 20 bliain ó shin nó mar sin. Mar sin an taithí a bhí agam ar dhrámaíocht na Gaeilge nó drámaíocht. 3 Ghaeilge le bheith níos cruinne. Bhain sé leis an gComhlathas Náisiúnta Drámaíochta agus bhain sé leis an Cumann Drámaíochta. Ar an lámh eile de, i Roinn an Bhéarla, bhí an-bhéim ar fad ar chúrsaí drámaíochta agus fuaireamar eolas ar an drámaíocht agus tugadh tuiscint dúinn ar an drámaíocht mar mhúnla. Bhí téacsanna ann chomh maith ach do pléadh Mimesis, Aristotle, sall i leith go dtí b'fhéidir na happenings and performance art Nua-Eabhrac sna seascaidí. Mar sin féin, do chuimsigh an cúrsa Gaeilge gnéithe den taibhléiriú, agus cuimhním le gean agus le hómós, mar shampla, ar Bhreandán Ó Madagáin, an t-ollamh, agus na léamha eitneolaíochta a dhein sé sin ar thaibhléiriú na hamhránaíochta agus chomh maith leis sin ar thrácht an Dr Pádraig Ó Héalaí agus an Ollamh Gearóid Denvir ar na healaíona béil. Agus meabhraíodh dúinn chomh maith gan dabht go gcantaí na laoithe Fiannaíochta agus dánta an ochtú haois déag, faoi mar atá luaite ag Éadaoin agus Celia sa tsraith chéanna cainteanna seo. Agus mé ag tosnú amach mar léachtóir, fuaireas deis, bhíos óg agus bhíos dána, fuaireas deis an drámaíocht a chur ar chúrsa na céime. Agus ag cuimhneamh siar, níl ach meathchuimhne agam air anois, ach is dóigh liom go gcuireas Gaeilgeoirí le hAntaine Ó Flatharta ar an gcúrsa mar gur an-dhráma é. Cuid des na téacsanna le húdair aitheanta, ní gá i gcónaí go mbeadh an méid sin le plé iontu ar bhonn na stáitse, ar bhonn na léirithe, ach sin é an taithí a bhí agamsa, sin é an tsuim a bhí agamsa. Ach mar a luaigh Éadaoin, chomh maith leis sin, bhí an dráma i gcló agus is baolach go mbíonn an critéar i gceist, critéar sin i gceist go minic. Blianta ina dhiaidh sin bhí deis agam arís an drámaíocht a mhúineadh do ghrúpa beag. i gColáiste Phádraig agus faoin am sin bhí gearrchúrsa seachtaine déanta agam le Julian Boal mac Augusto agus d'úsáideas é sin agus na rehearsal strategies sin i mbun an chúrsa sin agus bhí sé difriúil ar fad mar an uair seo bhí gné phraiticiúil ag baint leis an gcúrsa agus chonaic mé mic léinn ag bláthú sa chúrsa beag sin. B'fhéidir duine nach mbeadh an-acadúil ach gur go bhfuair siad amach go raibh buanna eile acu, go raibh súil eile, más maith linn téarma a ghoid acu nuair a bhain sé le léiriú agus samhlú agus aisteoireacht agus mar sin de. Ach ag féachaint siar agus Ag cuimhneamh ar aghaidh ar chúrsaí drámaíochta ag an tríú leibhéal, tá sí fós in áit, níl sí comhionann b'fhéidir le réimsí eile taighde, mar shampla, níl aon iris ag an drámaíocht 3 Ghaeilge fé mar atá ag an mbéaloideas, mar shampla, nó níl aon chumann den ochtú haois déag ag drámaíocht na Gaeilge. Agus go minic ní gá go mbeifeá nó ní ghlactar leis gur gá go mbeadh duine ina speisialtóir le tabhairt faoi chúrsa drámaíochta a mhúineadh ag drámaíocht 3 Ghaeilge a mhúineadh ag an tríú leibhéal. Anuas ar sin, má chuimhnímid díreach ar na spásanna ina dtarlaíonn an fhoghlaim, más maith leat, nó ina mbaintear na torthaí foghlama sin amach, léachtlanna, daoine suite síos, uair a chloig agus 12 cheann d'uair a chloig, b'fhéidir 150 duine nó 78 duine suite síos. Dar liom nach i spás mar sin a gheobhaidh mic léinn taithí ar dheiseanna iomlána na drámaíochta, fé mar a fuaireamarna ar fad, b'fhéidir, agus sinn ag aisteoireacht agus ag léiriú agus ag taisteal na tíre. Mar sin, tá siad ag foghlaim rud éigin ach tá an t-eispéireas bun os cionn ar fad leis an bhfoghlaim agus an fhéinfhoghlaim agus an splanc cruthaitheach, dar liom, atá go smior sa drámaíocht féin, agus go háirithe nuair atá torthaí foghlamtha leagtha amach roim ré. Agus le filleadh anois ar chúrsaí canúna agus cúrsaí curriculum agus díreach cúpla ceist a chaitheamh chugaibh arís, an iad seo na ceisteanna is práinní nó an leor na ceisteanna seo le fiosrú a dhéanamh ar cad tá á bhaint amach ag múineadh agus foghlaim na drámaíochta ag an tríú leibhéal? Dar liom gur coincheap. a thagann ó shaol an Bhéarla go pointe, an chanóin agus an téacs féin, mar ní cultúr téacsúil scríofa síos ar fad a bhí sa Ghaeilge, fiú na lámhscríbhinní, léití agus chantaí an t-ábhar a bhí iontu. An focal dráma, an rud a bhí sa Ghaelainn againn is dócha, go háirithe san Athbheochan, ná cluichí agus cluichíocht, agus sin é plays agus playfulness an Bhéarla. Agus arís, Tá ana-ana-dhifríocht idir plays agus playfulness, cluichí agus cluichíocht, agus an rud atá ag titim amach ag an tríú leibhéal i léachtlanna 150 duine agus torthaí foghlama leagtha rompu. Táimid dulta ana-fhada ón tsaoirse agus ón scaoileadh leis an tsamhlaíocht agus ón racht agus ón spórt a bhain le múnlaí dúchasacha drámaíochta ar nós an Dreoilín, mar shampla, nó fiú Síle Ní Ghadhra agus an trasghléasadh a tharlaíodh nuair a bhí na Buachaillí Bána ann. Agus ag cuimhneamh chomh maith nár leasc riamh le pobal na Gaeilge foirmeacha idirnáisiúnta drámaíochta a ghlacadh chucu. Mar a luadh cheana ag Éadaoin, na tableaux vivants a tharraing lucht athbheochana chucu féin agus chomh maith leis sin, leithéidí Aisteoirí Bhréanainn agus iad breá sásta dul i mbun léirithe ar dhráma le Molière, mar shampla. So an cheist a bheadh agam ná, gcaithfimid ceisteanna eile a chur sara gcuirimid an cheist seo faoi chanóin agus curriculum, mar canóin tugann sé leis an tuiscint go bhfuilimid ag plé le téacsanna agus gurb é sin amháin is ceart a bheith i gceist i gcúrsa ag an tríú leibhéal. Ach sin ar fad atá anseo inniu. Tá's agam gur cás linn an léiriú agus an taithí iomlán sin. Mar sin, díreach ceisteanna le tarraingt anuas agus le machnamh a dhéanamh orthu. An ceangal ná fuil ann, dar liom, faoi láthair idir eispéireas na mac léinn agus an bunfhiúntas atá sa drámaíocht, sé sin, an deis a bheith cruthaitheach, an deis scaoileadh le do shamhlaíocht, an mimesis sin a aithníodh os cionn 2000 bliain ó shin. So, mar a deirim, ba mhaith liom críochnú agus sinn fillte, más ceadmhach, ar an gcruthaitheacht agus bhíos i láthair le déanaí ar oíche iontach ar fad a cuireadh i láthair mar chuid den tsraith Mental Health for the Arts agus bhí seimineár a cuireadh i láthair ag saineolaithe ó Ollscoil Uladh ar Experiencing Empathy Through Creativity. Is ceann de na daoine a luadh an tseachtain seo caite ag an gcur i láthair sin ná Arthur Efland agus tráchtann sé sin ar an maitheas cognaíoch a dhéanann an an taithí ar na healaíona agus an cruthaitheacht. Tá sé sin aitheanta freisin i gclár Creative Ireland, mar shampla, agus aithnítear é sna struchtúir agus sna béimeanna a bhíonn ag, mar shampla, Youth Theatre Ireland. Ní bhíonn an bhéim chomh mór sin ar chanóin nó téacsanna ach ar an eispéireas agus an taithí féin, an chruthaíocht féin, agus mbeadh deis ag na daoine óga teagmháil a dhéanamh leis sin. D'fhéadfainn moltaí a dhéanamh, fé mar atá déanta ag daoine eile, agus ar an gcéad dul síos, bheinn ag moladh go mbeadh níos mó cumarsáide idir na compántais agus na daoine a bhíonn, b'fhéidir, ag plé leis an drámaíocht ag an tríú leibhéal le cinntiú go bhfuil teacht againn ar théacsanna, mar a luaigh Celia, a téacsanna féin, mar shampla, ón gComhlachas nó. go mbeimís ar an eolas nuair a chuirtear téacsanna i gcló. Ach chomh maith leis sin, go mbeimís ag cuimhneamh go leathan agus mar shampla, bhfuil deis ann leas a bhaint as an amharclannaíocht BOAL agus na deiseanna ar fad a chuireann Bó-Ealaíon Theatre ar fáil dúinn agus sinn ag plé, mar shampla, na ceisteanna a thagann i gceist leis an tsochtheangeolaíocht agus leis an bpleanáil teanga. Tá fadhb againn. Cad iad na fadhbanna? Cé tá i gceannas? Conas gur féidir linn cur i gcoinne seo agus ansin ról a imirt? So tá go leor deiseanna ag baint leis an drámaíocht nach bhfuil slí dóibh faoi láthair, dar liom, sna struchtúir a tháinig mar oidhreacht againn de thaisme agus mar gheall ar chúinsí áirithe a bhaineann le Próiseas Bologna, leis an gcúlú eacnamaíochta. agus le bheith ag aithris b'fhéidir ar struchtúr is tuiscintí an Bhéarla seachas smaoineamh ar an saibhreas atá againn féin ó thaobh na cluichíochta agus na cruthaitheachta i múnlaí drámata dúchais na Gaeilge. So níl agam daoibh ach ceisteanna agus beidh mé ag súil go mór anois le caint Mharc a chlos. Go raibh míle maith agat a Róisín agus cuireann sé go leor leis an tá tú chomh leathan i do chuid smaointeoireachta féin ó thaobh na drámaíochta Gaeilge, drámaíochta trí mheán na Gaeilge dhe gur go bhfuil go bhfuil tú ag ardú ceisteanna atá is dócha go gcaithfimid a phlé, go gcaithfimid a bheith a smaoineamh orthu, ach a tabhairt eispéireachas na mic léinn isteach sa scéal, chas muide lena chéile tríd an eispéireachas sin agus muid mar chuid den Chumann Drámaíochta agus tá sé tá sé sin fíorthábhachtach agus mar a chéile le Marc Mac Lochlainn freisin, you know, tháinig muid isteach tríd an dá thaobh agus an spéis agus an spás sin san ollscoil don chruthaíocht sin agus áit, rud atá radacach, rud atá, ach a fuair tacaíocht mar chuid den eispéireachas. Go raibh míle maith agat a Róisín agus tiocfaimid ar ais agat go luath ach cuirfidh mé anois Marc Mac Lochlainn i in aithne daoibh, bhuel is dócha ní gá dom Marc a chur in aithne ach go bhfuil go bhfuil go leor bainte, is as Cill Dara go go Mharc agus tá sé ach tá sé anois ag cur faoi i nGaillimh le 21 bliain, chomh fada céanna is atá Áras Éanna ar Inis Oírr. Ach tá chaith sé tréimhse dá shaol ag múineadh ag an ag an tríú ag an dara leibhéal sular bhunaigh sé an comhlacht iomráiteach Branar Téatar do Pháistí. Ach tá 20 bliain caite aige mar stiúrthóir ealaíne le Branar agus clú domhanda bainte amach acu. Oibríonn sé mar shainchomhairleoir ar thionscadail don thionscadail ealaíne go náisiúnta agus go hidirnáisiúnta. Is minic dó a bheith ag aoiléachtóireacht ar amharclannaíochta go pháistí. Bíonn sé linne agus mar a luaigh Aedín, bhí sé léi ar ball agus tá sé anois ag dul a bheith ag tabhairt faoi tionscnamh le le Amharclann na Mainistreach agus b'fhéidir go n-inseoidh sé féin beagáinín faoi sin ar ball ach tá an-fháilte romhat anseo inniu a Mharc. Go raibh 100,000 maith agat Marianne and go raibh míle maith agat as ucht cuireadh a thabhairt dom a bheith i láthair agus go Patrick agus Ciara agus chuile dhuine atá i láthair ar bhur dtaobhsa yeah. Caithfidh mé a rá sara dtosnaím go raibh mé ar stáitse i dráma a scríobh Róisín Ní Ghairbhí agus muid mar chuid den Chumann Drámaíochta fadó agus gur bhain mé gradam amach mar gheall ar an scríbhneoireacht agus ní hé mar gheall ar an aisteoireacht, tá mé cinnte yeah. Tá mise ag dul, bímse ag oibriú agus ag saothrú trí mheán na drámaíochta, ag úsáid na drámaíochta, so tá taithí agam a bheith ag baint leas as prapaí, frapaí. So tá mé ag dul iarracht mo scáileán a roinnt anois agus tá mé chun just cúpla sleamhnán a chur suas mar phrapa dhom féin mar tá i bhfad níos spéisiúla ná bheith ag breathnú ar m'éadansa agus mé ag iarraidh bheith ag léamh. So mura n-oibríonn seo, if this doesn't work, Sarah, just tell me I've done it wrong. Tá, Mark, tá. Tá, foirfe, ok. Ar aghaidh linn. So, ach an oiread le le Róisín agus le le Celia, b'fhéidir, tá muid, tá fonn ceisteach orainn orainn faoi láthair, tá fonn orainn ceisteanna a chur faoi rudaí agus tá rud éigin gur mhaith liomsa bheith ag plé inniu agus sé sin tá go leor leor ceisteanna agam agus tá tá sé de dánaíocht agam a bheith ag iarraidh freagraí a thabhairt ar na ceisteanna sin ag an deireadh. Níl mé chomh níl mé chomh deas le Róisín, déanfaidh mise iarracht freagra de shaghas éigin a chur ar na ceisteanna seo. Agus ba mhaith liom ba mhaith liom basically an rud a phlé anois go bhfuil mé seo ag oibriú. Ba mhaith liom an rud seo a phlé. Cén fáth go gcaithfidh muid drámaíocht na Gaeilge a chur air? Now bhí, bhí, chuir mé an-spéis sa rud a dúirt Róisín mar gheall ar cluichíocht agus cluiche agus linne, mar dúirt tú faoi deara ansin i mBranar, go dtugann muide téatar ar an rud a bhíonn muid a dhéanamh mar, mar go dtuigim féin go bhfuil sé sin i bhfad níos cosúil leis an rud atá muid a dhéanamh mar go bhfuil sé ag dul siar gon fréamh Gréagach gon focal. Domsa baineann drámaíocht leis an ábhar nó leis an rud a bhéas á dhéanamh ins an scoil nó na cleachtais a bhaineanns leis an an taibh-ealaíne, so na scileanna, bunscileanna, foghlaimíonn tú iad sin i ranganna drámaíochta. Níl, domsa níl ciall ar bith le amharclannaíocht mar ní dhéarfá leabharlannaíocht mar baineann sé sin leis an bhfoirgneamh dom féin. So is maith liomsa féin téatar mar domsa go beacht cuireann sé sin síos ar an rud atá dhá dhéanamh againn. Tá mé cinnte baintear leas as go hacadúil mar go bhfuil muid ag cur síos ar an leagan scríofa den rud a d'fhéadfadh a bheith ar stáitse. Ach go mion minic cuirtear síos ar rudaí ag úsáid drámaíocht na Gaeilge, cuirtear síos air le beagán a dhéanamh den rud atá á dhéanamh. So, mar shampla, bhí mé ag éisteacht le comhrá an-an-spéisiúil a bheith ar siúl ag an Axis agus chuir i mBaile Átha Cliath agus bhí siad ag iarraidh ar daoine ó shaol na hamharclannaíochta, deirtear amach á úsáid, ó shaol theatre na hÉireann. Bhí siad ag iarraidh orthu cur síos a dhéanamh ar drámaí a chonaic siad ó aon áit agus a chuaigh i gcion orthu nó bhí tionchar acu orthu. Agus bhí siad ar fad, beagnach, ag caint faoi drámaí a chonaic siad thar lear. Cuid acu drámaí a chonaic siad in Éirinn, but aon cheann acu a luaigh dráma a chonaic siad thar lear, bíodh sé sa Fhrainc nó sa Bheilg, níor luaigh siad go bhfaca mé dráma gur i drámaíocht na Fraincise a bhí ann, mar or go raibh sé i bhFraincis. Níor luaigh siad an teanga agus chuir mé féin spéis ann. Ní fhéadfadh muid in Éirinn cur síos ar dhráma a chonaic muid gan an teanga ina raibh sé a lua. Glacann muid leis, is dócha, go raibh sé i mBéarla, ach ach má tá sé i nGaeilge caithfidh muid é sin a rá agus just bhí mé, déanaim iontas i gcónaí ar cén fáth. Agus muid ag obair i mBranar, déanann muid drámaí go hiomlán i nGaeilge, déanann muid drámaí dátheangach, déanann muid drámaí go bhfuil go bhfuil 3 nó 4 teanga ann ach rinne mise cinneadh i bhfad ó shin gan lua gan an teanga a bhí páirteach sa dráma a lua mar go gcuireann sé sin isteach ar dhaoine, cuireann sé, ardaíonn sé an iomarca ceisteanna, ach go háirithe dóibh siúd atá ins na hamharclanna agus ag ceannacht na drámaí. Bíonn siad, bíonn siad ag, bíonn siad ag cur cineál brú ar an rud mar gheall ceapann siad gur, gur, gur drochrud a bheas ann dá mbeadh sé i nGaeilge, nach mbeadh sé in ann é a dhíol. Ach nuair, bímse an rud, bímse An rud a bhíonns mise a rá leo ná tá fadhbanna ag daoine fásta le teanga ach ní bhíonn fadhbanna ag daoine óga. Ní, má tá an rud, an, an rud, an léiriú ar stáitse sách maith, ní dhéanfaidh an, an lucht féachana suntas den teanga. So, má bhreathnaíonn muid ar, ar, ar theatre in Éirinn, an, an ealaín bheo, sé sin, ní, ní na, an, an, an ealaín liteartha nó an rud atá scríofa síos, agus má smaoiníonn muid air sin mar cineál pirimid bia, ok, pirimid an bhia, so tá, cinnte, tá drámaíocht na Gaeilge ag an bun ansin. Tá sé i dtreo an bun ar aon nós. Tá sé faoi bhun drámaíocht Béarla amaitéarach agus tá sé fiú amháin faoi bhun drámaíocht téatair do pháistí. Agus is is fadhb é sin. And like tá Celia ag lua ansin, tá sé deacair a chuid drámaí a léiriú, tá sé deacair drámaí, comhlachtaí a fháil a bheas sásta drámaí a léiriú. Tarlaíonn deacracht ansin don lucht léinn mar níl drámaí ar fáil le go mbeidh siad ar cúrsa agus tá an ciorcal fíochmhar ag rith i gcónaí. So céard gur féidir linn a dhéanamh? Nó, nó le, gabhfaidh muid, gabhfaidh muid céim, céim amháin eile. Cé, Cén sórt sprioc atá againn mar phobal? Céard atá uainn? Cén sórt drámaíocht, cén sórt drámaí atá uainn? Agus tá mé chun just arís ceisteanna a chur anseo. Cé dó go bhfuil muid ag cothú, ag cruthú drámaí? Cén lucht féachana atá againn? So nuair atá mise ag scríobh drámaí nó ag cumadh drámaí leis na haisteoirí anseo, Tá's agam cé hiad na, tá's agam cé hiad na daoine, so i m'intinn tá's agam go bhfuil muid ag déanamh, déanamh an dráma seo go páistí atá idir 4 bhliain d'aois agus 7 mbliana d'aois agus tá siad lonnaithe i nGaillimh den chuid is mó, b'fhéidir go mbeidh siad in amharclann, b'fhéidir go mbeidh siad i scoil agus má oibríonn sé dóibhsan, den chuid is mó oibríonn sé ar fud na cruinne. Ach dá mbeinnse ag suí síos ag scríobh drámaí i nGaeilge go daoine fásta, ní bheadh clue agam cé cé hiad mo lucht féachana. Níl 's a'm níl 's a'm cé hiad féin anois. Agus like níl 's a'm níl 's a'm an mbeadh fáilte roimh daoine ar bheagán Gaeilge, an mbeadh an mbeadh cead agam an doras a oscailt dhób sin le mo dhráma. Meas tú an é an é Amharclann na Mainistreach an sprioc atá againn? B'é sin an pinnacle, b'é sin an áit go bhfuil muid ag iarraidh go mbeidh na drámaí ann. Agus sílim gurb ea, agus sílim go go bhfuil muid chomh fada siar ins an forbairt atá againn ins mar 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 cineál réimse nó rannóg go bhfuil muid ag smaoineamh ar cineál The Fate Healer agus drámaí de chuid Friel mar mar sprioc agus go ndéanfaidh muid drámaí cosúil leis sin agus beidh muid iontach. Ach tá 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 rudaí goite ar aghaidh chomh fada sin anois go bhfuil gá dúinn anois a bheith ag féachaint i dtreo na hEorpa agus agus ag ceistiú cén fáth nach féidir lenár drámaí a bheith ar siúl san Eoraip. Mar tá an-chuid spéis san Eoraip ins na mionteangacha. Ní rud ní rud éagsúla a bheadh ann dráma i mhionteanga a léiriú thall ann. Is cuimhin liom gur léirigh muide Clann Lir Dráma go hiomlán, is ba dán i nGaeilge a bhí ann agus le puipéidí agus rinne muid é i Cologne agus bhí muid ag rá leo, tá brón anois, tá seo i nGaeilge, bhfuil tú cinnte go bhfuil tú ag iarraidh é a cheannacht? Agus dúirt siad tá agus chaith muid seachtain ann, bhí muid lán chuile lá agus ní raibh siad ag iarraidh orainn aon Béarla a chur isteach ann mar gheall go raibh siad ag iarraidh an teanga aisteach seo a chloisteáil. Agus bhí mé ag rá, Nach iontach é sin go bhfuil sin ag tarlú anseo i lár na hEorpa agus ansin bheadh muid sa mbaile anois an tseachtain seo chugainn agus ag déanamh ár leithscéal chuig scoileanna go raibh an méid sin Gaeilge ann. So, um, anois ag caint ar, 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 bhuel, léirmheasanna. Nach mbeadh sé go deas go mbeadh léirmheas go aon rud ins na páipéirí ach nach mbeadh sé deas go mbeadh léirmheas faoi dráma Gaeilge nach luafadh an teanga nó nach mbeadh ar an scríbhneoir cineál a rá faoin méid Gaeilge a bhí acu sin, ní like a scríbhneoir léirmheastóir faoin faoin méid Gaeilge a bhí acu sin nó céard a cheap daoine, mbeadh siad in ann é a thuiscint. Um, agus so, so tá, an, tá go leor den locht sin orainn féin, sílim. Um, tá go leor den locht ar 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 kind of lucht lucht den Ghaeilge. Muide atá ag ag saothrú le Gaeilge, muide atá ag iarraidh bheith ag scríobh agus cruthú agus iad siúd atá cineál ag tabhairt aire don teanga. Tádar ann a thuganns an-aire don teanga seo agus nach ligeann go aon duine aon aon rud aisteach a dhéanamh léi. Tá so so dúinn féin agus muid ag cur drámaí ar stáitse, táthar ann a mholann an dráma agus an agus caighdeán an teanga, tádar ann a mholann a mholann an dráma mar gheall ar ar caighdeán Gaeilge na haisteoirí, tádar ann a mholann deisbhéalacht an aisteoireacht nó an canúint a bheith i gceart acu, agus tádar ann a cáineann an dráma ar na rudaí céanna. Tádar ann agus nach mbíonn nach mbíonn a ndóthain Gaeilge ariamh ann dóibh. Agus freisin tádar ann agus bíonn an iomarca Gaeilge i gcónaí ann dóibh. So sin just just ceisteanna i dtaobh cá bhfuil muid ag iarraidh dhul mar phobal, mar is muide tá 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 an freagracht orainn féin mar phobal. Um, so Má bhreathnaíonn muid ar an chéad 10 mbliana eile atá le tíocht, right? Um, tá mise in ann, thosaigh mise ag, ag aisteoireacht sa Taibhdhearc le linn an tréimhse go raibh just díreach ag tús nuair, nuair a bhí Darach Mac Con Iomaire ann. Agus feiceas orm gur 20, sin thart ar 20 bliain ó shin, agus 20 bliain ó shin bhí, bhí éiceachóras nó ecosystem i bhfad níos bríomhaire i ndrámaíocht na Gaeilge. Bhí, bhí cumainn drámaíochta ins na hollscoileanna. Bhí, bhí go leor leor cumainn amaitéarach ann agus iad ag freastal go minic ar féiltí. So, na, na, like, Is cuimhin liom go bheith ar mbus leis an Cumann Drámaíochta i gColáiste Ollscoile, or ní Coláiste Ollscoile but le Coláiste Phádraig agus muid ag freastal ag ag féilte drámaíochta ar fud na tíre agus bheadh 3 oíche de dhrámaí ann. Sílim féin go bhfuil baint leis an ngairmiúlacht agus sé sin ní haon gairmiúlacht na drámaíochta but an gairmiúlacht a tháinig isteach thart ar an tréimhse sin nuair a thosaigh TG4 agus an bláth a tháinig ar an méid oibre a bhí ag tarlú ar an scáileán agus thosaigh daoine ag ceapadh, well hold on, tá mé in ann airgead a fháil air seo, cén fáth go ndéanfainn mar chaitheamh aimsire é? Agus sílim go bhfuil an-chuid den locht ar sin, ar an ngairmiúlacht sin, ar an meath a tháinig ar an chóras amaitéarach i nGaeilge ach go háirithe. Now, it's just tuairim dom féin, dom féin atá ansin. Agus ag an tráth sin, 20 bliain ó shin, bhí fuinneamh sa Taibhdhearc. Agus cuma céard a deireanns aon duine, tá tá ról lárnach le déanamh ag an Taibhdhearc agus caithfear caithfear greim a bhaint air sin arís agus an an cineál fuinnimh sin a ardú. Ní dóigh liom ariamh go raibh ról lárnach ag Amharclann na Mainistreacha. Bhuel bhí is dócha agus bheadh Aedín in ann a rá liom é seo, like, nuair a bhí siad ag déanamh na gearrdrámaí roimh na na príomhdhrámaí, bhí an-chuid de dhrámaí Mháiréad Ní Ghráda léirithe ag ar an gcaoi sin. Ach Sílim gur cineál, cineál, gur déanadh beagán den drámaíocht a bhí ansin freisin, mar níor thug siad, níor thug siad an lár stáitse dhóibh. But tá, you know, tá athrú anois ag tíocht ar Amharclann na Mainistreacha, tá daoine nua ag tíocht isteach agus Mark, nuair a bhí sé san Axis, bhí an-chuid spéise aige sa Ghaeilge agus bhí, b'é an Axis an príomháit i mBleá Cliath le drámaíocht na Gaeilge. So b'fhéidir go n-athróidh sé sin agus b'fhéidir go dtiocfaidh fuinneamh nua dúinn as sin. So tá plean beag anseo agam, ok? Agus tá 4 chéim leis agus rachaidh sé cosúil le seo. Sílim go bhfuil sé tábhachtach dúinn tacaíocht a thabhairt dó leo siúd atá ann cheana féin, leo siúd atá fós linn. So sé sin, tacaigh leis na comhlachtaí agus na healaíontóirí atá ag feidhmniú faoi láthair, tacaigh leo le maoiniú, le coimisiúnuithe agus le scéimeanna meantóireachta le scríbhneoirí nó le léiritheoirí, ach ní gá go dtiocfaidh siadsan as saol an Bhéarla. B'fhéidir go dtiocfaidh siadsan as áit eicínt eile. Tá go leor le foghlaim againn uaidh uaidh an Eoraip agus mar gheall mar gheall ar an an Béarlachas nó an Béarla, tá súile na hÉireann i gcúrsaí amharclannaíochta dírithe ar Londain agus Nua Eabhrach agus ach sé sin mar gheall ar an Bhéarla. Tá Gaeilge againne. Ba cheart dúinne bheith ag féachaint ar Páras, ar Copenhagen, ar Bilbao, ar Barcelona Agus glacaim, glac, tá drámaí i bhfad níos spéisiúla ag tarlú ansin ná mar atá ag tarlú i Londain ná i Nua Eabhrach, glacaim leis. Anois, caithfidh muid tacú le, le scríbhneoirí agus ní amháin scríbhneoirí nua, like, feiceann tú na, na scéimeanna atá ag tíocht amach ag an gComhairle Ealaíona agus ag go leor áiteanna i gcomhair emerging nó daoine nua. Ach Sílim, sílim go bhfuil sé chomh tábhachtach céanna tacú leis na scríbhneoirí atá ann cheana féin, go bhfuil taithí acu, le, le go bhfeicfidís céard eile a thiocfas as. Mar ní, ní, ní thagann na smaointe is fearr chugat agus tú faoi 30. Tagann siad agus tú níos, tá fhios agam anois, níos, níos sine ná sin. Caithfear leibhéal maoinithe a thugann Foras na Gaeilge don ealaíon stáitse a ardú. Bhíodh sé iontach nuair a bhí Deirdre Davitt ann ach tá an cineál, arís, tá an fuinneamh caillte de bheagán agus caithfidh muid é sin a ardú arís, sílim. Caithfidh Ealaín na Gaeltachta féachaint ar, ar na, like, agus feictear dom go bhfuil, bhfuil scéimeanna nua tagtha amach anois acu but tá, tá borradh le cur faoi, faoi seo má tá, má tá muid chun athrú a dhéanamh taobh istigh de 10 mbliana. Sílim go bhfuil go bhfuil jab mór millteach le déanamh ag an Chomhlachas agus le cothú na cumainn áitiúla agus now b'fhéidir b'fhéidir nach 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 n-aontódh Aedín liom ansin ach sílim go mbeadh embargo ar na drámaí a scríobhadh roimh 1930 agus tús a chur le le chance a thabhairt do leithéidí Celia drámaí a bheith léirithe mar tá go go mion minic téitear siar ag na haistriúcháin. Agus na aistriúcháin den chuid is mó go drámaí atá go maith, but cén fáth nach mbreathnaíonn siad ar na drámaí atá anois ann, rudaí comhaimseartha. Tacaigh leis na cumainn drámaíochta sna hollscoileanna, murach sin ní bheadh mise ag déanamh an rud tá mé a dhéanamh, ní bheadh an spéis ag Róisín ins an rud tá sí a dhéanamh, Marianne mar an gcéanna, Aedín mar an gcéanna, probably Celia. You know, tá an oiread daoine ag feidhmniú i saol na Gaeilge i dtaobh na drámaíochta agus i dtaobh na teilifíse a tháinig tríd córas na cumann. So caithfidh tacú leo sin. Caithfidh muid breathnú thairis an Bhéarla agus Sasana agus tá ceachtanna le foghlaim san Eoraip, tá stíleanna téatair ann a d'fhéadfadh cabhrú linn, tá scéimeanna i dtíortha eile i leith na mionteangacha a d'fhéadfadh cabhrú linn. Agus caithfidh muid tacú leis na lucht léinn, dóibh siúd go bhfuil spéis acu ins an ardán, taighde, taighde agus ardán a thabhairt go drámaíocht chomhaimseartha. Agus nó bhí daoine ag lua na téacsanna. Cén fáth nach féidir linn PDFs go rud éigin nach bhfuil foilsithe a chur ar fáil agus agus ár ár cineál canóin nua-aimseartha féin a dhéanamh ar líne, mar shampla. Caithfidh muid athrú mheon, caithfidh muid breathnú i ndiaidh athrú meoin. Caithfidh muid drámaíocht a chruthú ar son na drámaíochta agus ní ar son an, now, ní ar son na teanga. Ok, so, so más, más píosa amharclainne maith é, beidh sé ina píosa amharclainne maith, cuma cén, cén teanga ina bhfuil sé ann, agus sin an, an, an tuairim atá agam féin air sin. So eispéireas in, in áit éacht teanga. Um, like, ní maith liom dul ag an amharclann agus bheith ag suí ansin agus dá, má dhúnaim mo shúile, ní bheadh an an t-aisteoir théis bogadh mar tá sé fós, tá seachlíne fós le déanamh acu. Níl aon spéis agam féin ansin agus b'fhéidir, you know, but, but um, is dócha má, má tá níos, má tá ecosystem níos uh, flúirse ann, bheadh áit ansin i gcomhair an dráma sin, bheadh áit i gcomhair an dráma gur spéis liomsa é agus ní, ní bheadh muid cineál claonta leis cúpla dráma in aghaidh na bliana. Don, mar tá ansin, don lucht féachana atá éagsúla agus tá, tá lucht féachana éagsúla ann agus caithfidh muid freastal orthu. Tádar ann agus gur féidir linn Gaeilge a chur isteach in, i ndrámaí cosúil le dhéanann muide agus a dhéanann Moonfish, go bhfuil muid in ann Gaeilge a shníomh tríd an dráma agus é i mBéarla nó i bhFraincis nó i gCatalóinis mar atá againn in áiteanna. Caithfidh muid glacadh leis an nGaeilge mar neach beo agus Eorpach. Tá foinsí airgid agus caidrimh Eorpach ag fanacht orainn agus caithfidh muid an deis sin a aimsiú. Agus sílim go bhfuil áit ansin i gcomhair i gcomhair caidrimh idir ealaíontóirí, scríbhneoirí, léachtóirí agus ollscoileanna gur féidir linn ar fad teacht le chéile agus d'fhéadfadh muid, d'fhéadfadh muid togra a chur le chéile agus cabhair, cabhair a fháil ón Eoraip agus a bheith ag oibriú le mionteanga eile le go bhfeicfidh muid céard a tharlódh. Ní bheadh fhios againn. Agus céim uimhir 4, so cothaigh na scríbhneoirí, cothaigh na comhlachtaí, cothaigh ealaíontóirí, glac leis an dátheangachas, sílim go gcaithfidh muid glacadh leis an dátheangachas agus oibriú as an, as an, an áit sin. Má tá muid ag iarraidh lucht féachana a mhéadú. Cothaigh grúpaí amaitéaracha, cothaigh éagsúlacht stíle, cothóidh muid ár theatre féin ar ár slí féin, ar ár dtoil féin. Agus sé sin basically an méid atá mé ag iarraidh a rá. Tá súil agam gur oibrigh sé sin daoibh. Anois caithfidh mé an scáileán a fháil ar ais, one second anois. Míle buíochas leat a Mharc agus is dócha ag cuireann sé go leor tá arís tá an tá an píosa cainte cosúil leis an tseachtain seo caite agus muid ag caint ar dhrámaíocht do dhaoine óga, muid ag iarraidh drámaíocht trí mheán na Gaeilge ar fad a phlé in aon seisiún amháin. Tá sé fíordheacair stair 100 bliain agus níos mó a chur isteach in aon seisiún amháin ach tá go leor ansin agatsa agus go leor atá atá á phlé ag daoine i gcónaí go cliathánach mar a luaigh Róisín ar ball agus mar is eol d'aon taighdeoir siad sna cliatháin ar stáitse agus na cliatháin ar ar leathanach a thaganns na seoid. Is as is uathu sin a thaganns na seoid agus míle buíochas leat as na seoid a roinnt linn inniu agus iad praiticiúil agus ag breathnú chun cinn mar is minic. nach mbíonn, bíonn daoine ag iarraidh cineál fanacht slán agus go bhfanadh an Ghaeilge slán. Bhuel má tá muid ag iarraidh cur leis an canóin is dócha. Caithfimid, caithfimid. Agus tá arís ag caint ar eispéireachas agus lucht féachana agus an lucht féachana bíodh siad ina scoláirí, bíodh siad ina lucht féachana in amharclann ná bíodh siad ina lucht féachana is dócha gon litríocht. Caithfidh muid cuimhneamh go bhfuil an pobal sin ann, tá sé beo, tá tá an pobal sin beo, tá an teanga beo freisin. Ach mar a dúirt tú, drámaíocht ar mhaithe leis an drámaíocht agus ealaín ar mhaithe leis an ealaín agus tá go minic de bharr go bhfuil an méid brú ar an teanga you know go bhfuil sé feicthe mar uirlis pleanáil teanga go minic go bhfuil an go bhfuil an cineál brú sin ar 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 an ndrámaíocht a bheith cineál mar uirlis uirlis teagaisc gon Ghaeilge mar aon le le ealaín. Ok, bhuel tabharfaidh mé cuireadh go na cainteoirí eile teacht ar ais ar scáileán. Agus ag an bpointe seo ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil le Matt, níl mé in ann é a chlos mé féin ach tá sé ag déanamh obair na gcapall agus á aistriú sin. Fair play dhuit, a Mhatt, go raibh míle maith agat. Agus go raibh míle maith agaibh ar fad, a Róisín, Aedín, Celia agus a Mharc as bhur gcuid tuairimíocht a roinnt linn agus is dócha an an méid atá ar siúl agaibh féin le le go mbeidh an go mbeidh drámaíocht nó téatar trí mheán na Gaeilge ar fáil go daoine agus go lucht féachana. Agus cuirfidh mé, is dócha, cuirfidh mé amach ar má tá éinne anois ag iarraidh ceisteanna a chur isteach, ceisteanna a chur isteach sa sa phainéal chat agus beidh mé in ann beidh mé in ann glacadh leo ar ball. Níl a fhios agam céard a tharla ansin. All right. Well, just mar tá go leor ceisteanna ard, ardaithe agus tá go leor pléite ach is dócha um, luadh, thug mise rud, rud an-spéisiúil faoi deara maidir le mic léinn ollscoile agus muid ag caint ar cumainn agus na um, agus na cumainn a thug mé faoi deara in Ollscoil na hÉireann Gaillimh faoi láthair, tá, braitheann na cumainn ar buíon ana-ana-bheag go daoine agus tá ualach oibre ar siúl acu le le dráma a chur ar stáitse. Ach tá rud eile spéisiúil ag tarlú taobh istigh go Dramsoc i láthair na huaire. Tá Dramsoc ann ach is minic a fheicimse an dátheangachas ag sníomh isteach i ndrámaí i ndrámaí Gaeilge agus Béarla ach go bhfuil sé níos lárnaí ná gur go bhfuil sé á shníomh isteach i ndrámaí Béarla. Ach d'ardaigh tusa an ceist, Mark, faoin dátheangachas agus is minic a bhíonn tuairimí láidre ag daoine faoin dátheangachas agus tá muid caint go fíorúil anseo ach faoi scáth Ollscoil na hÉireann Gaillimh atá stádas oifigiúil dátheangach ag an ollscoil agus i gcathair dhátheangach na Gaillimhe. Céard a cheapann sibhse faoin dátheangachas agus an Ghaeilge? Celia, cuirfidh mé an cheist ortsa ar dtús. Bhuel, is dócha nár smaoinigh mé air i gcomhthéacs na drámaíochta go dtí seo, ach tá go leor de mo shaothar foilsithe sa dá theanga, tá drámaí liom sa dá theanga, tá filíocht liom agus you know, braithim gur gá sa leagan scríofa, sa leagan atá i gcló, gur gá go minic é a chur i mBéarla freisin le go mbeidh daoine eile in ann é a léamh. Saghas. Ach you know, tá an rud a deir Mark um, faoin Eoraip thar a bheith suimiúil agus um, mar dhrámadóir bhínn i gcónaí ag breathnú i dtreo na hEorpa, i dtreo um, an amharclann áiféiseach Theatre of the Absurd, i dtreo Beckett, Brecht, Ionesco agus na daoine sin uilig agus um, yeah. But maidir, like, níl fhios agam, maidir le, le drámaí a léiriú, bhí drámaí, an dráma a rinne Aisling Ghéar, bhí cineál cluasán acu agus bhí rud um, simultaneous translation i mBéarla, níl fhios agam cén chaoi ar oibrigh sin. Agus then bíonn na huasteidil then ar rudaí in, ins an Taibhdhearc nó do bhíodh. Ach, you know, an teanga, like, na focail, níl ansin ach saghas gné bheag amháin den dráma. Um, so níl fhios agam ar fhreagair mé an cheist. Sin an-mhaith. No, agus tá an críoch ansin, an rud a dúirt tú, níl, níl sa teanga ach gné beag amháin den, eh, den drámaíocht i gcoitinne agus is fiú é sin a lua, tá sé iomlán difriúil ón litríocht Gaeilge ar an gcaoi sin. Um, agus Aedín, céard fút féin is, is tá, agus Róisín i bhur gcuid leabhar, tá, tá, tá sibh ag plé leis an dátheangachas ó thaobh eh, go mbeidh tuiscint ag an léitheoir freisin. Um, so ag plé le téacsanna dátheangacha. Um, yeah. Yeah, tá, sílim gur féidir le rudaí iontacha cruthaitheacha teacht ón dátheangachas nó ón gcros-síolrú agus um, cinnte ach bíonn dearcadh an-láidir ag daoine faoi faoi an rud a bheith i nGaeilge, i nGaeilge ar fad nó gan é a bheith. So ach go pearsanta um, sílim go bhfuil, go bhfuil spás ann do gach cineál stíle ag brath ar, ar an, ar an drámadóir féin nó ar agus arís tá ceist ann an ceist a d'ardaigh Mark faoin lucht féachana, you know, ar shlí braitheann sé is dócha ar an gcúis atá leis an dá, you know, bhfuil muid ag cuimhneamh ar é seo a chur in oiriúint do lucht féachana ar leith nó bhfuil sé ann mar chuid den dráma, mar chuid den ealaín go bhfuil sé sort go bhfuil meascán teangacha, you know, so arís braitheann sé ar an saothar ní bheadh aon ní bheadh aon rud ina choinne agam féin go pearsanta. Um, bhí, bhí drámaí dátheangacha ann ariamh, um, you know, agus fiú an na hamhráin mhacrónacha is féidir an spórt a bhaint as an dá rud a bheith le chéile, um, is féidir um, bhí sé ann san Athbheochan chomh maith ar is, is rud eile a bhí ansin, is drámaí bolscaireachta a bhí i gcuid mhaith dos na cinn dátheangacha an uair sin ach um, tá sé sin mar chuid den traidisiún chomh maith cheapfainn an, an dá rud a bheith ann. Iontach agus Róisín. Uh, sea, well, is dócha um, mar, mar a luadh ansan um, go háirithe ag Mark b'fhéidir go mbíonn an iomarca béime ar an ar an teanga agus ní díreach ar, ar na gnéithe eile a bhíonn i gceist le, le dráma. Agus tá mé ag cuimhneamh agus uh, tá gur iar-stiúrthóir tusa ar, ar Shiamsa Tíre, Marianne, ach tá mé ag cuimhneamh ar leithéidí Shiamsa Tíre a bhí chomh turgnamhach agus trialach agus ceannródaíoch agus you know, go raibh an, an sagart seo ag tógaint gluaiseachtaí a bhain le saol na feirme isteach agus ag déanamh ealaíon astu. Agus tagann a lán, tagann lán busanna de Mheiriceánaigh agus de Ghearmánaigh, nó thagadh, ag faire ar na léirithe sin agus riamh ní chloisfeá éinne ag tarrac anuas ceist an mheáin ach as 3 Ghaeilge amháin a bhí cuid de na léirithe sin ins na 1990idí, b'fhéidir, b'fhéidir fiú anois. Sea. Ní thagann sé i gceist agus nuair a cuimhním ar Shiamsa Tíre ní dóigh liom go bhfuil, go mbíonn siad féin róthógtha nó ní bhacann siad len iad féin a chur i láthair mar chomplacht Gaeilge. No. Tugann siad folk theatre orthu féin. Agus, agus bhíos an-thógtha leis an argóint sin a dhein Mark ach, ach braithim go bhfuil an fhadhb ar an dá thaobh nach iad na léirmheastóirí amháin a bhíonn ag déileáil le, le drámaíocht nó téatar na Gaeilge mar mar théatar Gaeilge, go mbímid féin ciontach chomh maith agus go mbíonn pobal na Gaeilge á samhlú féin, braithim é seo pé scéal é maidir le han-chuid de phobal na Gaeilge, go háirithe nuachainteoirí, go bhfuilimid i ngaiste athbheochana le 100 bliain. And you know, tá an cath buaite againn, so caithimís uainn é sin agus just Déanaimís an ealaín gan a bheith i gcónaí ag iarraidh sibhialtacht a shlánú le gach miondráma a chuirtear ar siúl sa Taibhdhearc nó i halla paróiste. Ní dóigh liom go mbíonn cuid de na compántais Gaeltachta ag déanamh tinnis de sin. Ag ceiliúradh a bhíonn siad. Agus bíonn siad i bhfad níos oscailte agus arís cuimhním ar Aisteoirí Bhréanainn. Is cuma leo sin aistriúchán a thógaint ar dhráma éigint a bhíonn ar siúl go minic ag i ndrámaí amaitéaracha an Bhéarla. Níl an snobaireacht sin i gceist leo ach b'fhéidir sinne atá i mbun curaclaim agus canóin go mbímid an-cheart nó an-cheart agus go dteastaíonn an rud ar a dtug Flann O'Brien a cheana Myles na dea-leabhair, go mbíonn na dea-leabhair i gceist againn. Ach ceapaim go bhfuil cumasc an-álainn ag Celia den dá rud, nó go bhfuil sí ag tarraingt ar shnáithe den dúchas agus den nuadhrámaíocht. Ach conas na mic léinn a oiliúint nuair is i seomra ranga ar mhaithe le scrúduithe atá siad ag dul i ngleic leis an drámaíocht? Ní oibríonn sé sin. Sea, agus tá 2 cheist tagtha isteach ansin. Thank you to all the speakers for their amazing presentations. A lot to think about. I'm wondering, in line with what Mark suggested, how those of us who teach theatre, this is Kira Murphy, who are not good Irish speakers, ach atá a bhíonns ag scríobh léirmheasanna ar dhrámaí Gaeilge, caithfidh mé a rá, bail ó Dhia ort a Chiara, can help to reframe the discourse around theatre that happens to be in Irish. This semester I taught Darach Mac Con Iomaire Baoite as part of my contemporary Irish theatre module to an international group, but I had to rely on Darach's generosity in sharing the production recording with our group. I am conscious of not making theatre in Irish work harder politically. Apologies if that's not a fully formed question. And is dócha bhfuil Mark tá do camera agus is minic atá mé féin ag cur an ceist chéanna ortsa le drámaí a roinnt agus bíonn. Yeah, we see and siod é an áit go bhfuil an teannas idir an dá saol. Tá saol na saol na hacadúlachta ann gur bhreá leis an saol sin na focla agus rudaí a bheith scríofa agus i gcló agus ar fáil. Tá saol na hamharclainne ann, or saol an téatair, agus is rud ephemer, níl an focal i mBéarla ná i nGaeilge, rud teibí é. Rud, nuair tá tú ann, nuair tá tú ann, tá sé éagsúil chuile oíche. So ní hé an rud atá ar an leathanach an rud gur chóir duit a bheith ag staidéar. Dar liom féin, sílim gur chóir daoibh a bheith ag féachaint ar an rud beo más féidir, nó ar scannán den rud atá déanta go maith. Now níl siad ar fáil, but beidh go leor leor ar fáil as seo amach. Because ní dóigh liom, níl, níl comhlacht amharclainne ar bith sa domhan nach ndéanann taifead iontach ar a cuid saothair as seo amach. So tá fáil ar an stuff, beidh fáil ar an stuff sin anois. Agus is dom féin, mar, mar cineál purist, sílim gur chóir daoibh a bheith ag féachaint ar an rud mar a deir Celia, an rud iomlán. Ní, ní amháin na focla, mar braitheann na focla ar cé tá dhá rá, nó cé, cén tuairim atá ag an léiritheoir ar an méid a bhí le, le déanamh, le, le, i gceist ag an scríbhneoir. Ach, ach tá, I think go bhfuil an rud ceart déanta ag Ciara, féach ar an scannán, ná bac leis na focail, tá na focail ann, ok, but má tá tú ag iarraidh dul níos, níos, eh, níos, níos faide isteach ann, tá na focail ann le bheith ag brath air. but sílim gurb é is is rud is is ealaíon stáitse atá i gceist anseo agus ní prós agus sílim sin sin an freagra a bheadh agamsa ar sin. Sea, agus agus tá rud eile ann ó Patrick Lanigan anseo tá thanks to everyone for these fascinating discussions. I'm reminded of something that Kathy Leaney said about plays by Irish women, which is the trap we keep falling into, whereby when we have books that feature chapters specifically on Irish women writers, that seems to mark them as being separate from the mainstream. But if we don't have chapters on plays by Irish women, they can get lost from the narrative. Kathy's own career is an example of trying to balance those two things out. Agus tá we're going back to Mark's question about having plays in Irish when no one mentions that the play was in Irish. How can we balance the need to focus on this important work without making it seem different or tangential? Is it that we aim to have that to be the case in 5 or 10 years, that the Irish language feature won't be something to call attention to, but in the meantime we should prioritize it as an area of teaching, research and funding? Agus just le cur leis sin, nuair a tháinig mise isteach go rannóg na drámaíochta, is dócha Patrick, is cuma cén cé méid duine a bhí ag tógaint drámaíocht na Gaeilge chuile bhliain. Bhí an, bhí go straitéiseach is dócha, bhí seisean ag iarraidh go mbeidh, go mbeadh sé ann agus go mbeidh sé ann chuile bhliain. Ach mar a dúirt sé féin, go bhfuil muid ag iarraidh a bheith suíomh cíoradh, go bhfuil an, go bhfuil an drámaíocht trí mheán na Gaeilge mar chuid den drámaíocht chomhaimseartha, mar chuid den drámaíocht a bhéas, a bhíonns mar chuid den chomhrá iomlán. Aon éinne eile ag iarraidh teacht isteach ansin? Róisín? Yeah, bhuel, ba mhaith liom freagra a thabhairt ar Patrick agus ar Chiara, dhá cheist an-spreagúil. Agus ba mhaith liom chomh maith an deis a thapú tréaslú le Patrick mar tá tá sé riamh tar éis cinnireacht, a Phatrick, thug tú cinnireacht maidir le bheith istigh a thabhairt don nGaeilge agus normalú a dhéanamh ar an nGaeilge, fiú nuair a bhí baint agat leis an Irish Theatre Review, bhíodh léirmheasanna as Gaeilge ann agus sna saothair is déanaí chomh maith tá tá plé ar, mar shampla, drámadóirí dátheangacha agat nach mbíonn lucht na Gaeilge chomh tógtha sin leo ar chúiseanna síceolaíochta dá gcuid féin agus is iontach é sin. Ceapaim go bhfuil pointe an-thábhachtach ar fad tarraingte anuas agat maidir le normalú a dhéanamh ar shaothar na Gaeilge mar feictear dhom na hailt a bhí ins na leabhair mhóra faoin drámaíocht, na taobh amuigh de do shaothar féin agus saothar b'fhéidir Andrzej Pilny agus cuid de na daoine atá anseo inniu. Saothar eile a cuireadh amach faoin drámaíocht, bíonn caibidil ann do dhrámaíocht na Gaeilge. Oh! Agus just, you know, an, an, an comhthéacs a bhíonn i gcónaí ann dó ná an bhfuil ag éirí le drámaíocht na Gaeilge, you know, fé mar go raibh drámaíocht na Gaeilge scoite amach ó gach rud eile atá ag tarlú agus bím in éad ansin leis na, na, na daoine a mbíonn ar a gcumas caibidlí a scríobh ar, you know, theatre for young people nó queer theatre nó go bhfuil a rogha féin ábhar acu ach go gcuirtear tic i mbosca na Gaeilge agus an fráma cúng sin timpeall ar an bplé. So tuilleadh den sórt rud atá ar siúl ag Patrick agus Marianne, bheadh sin go hiontach, an rud a leathnú amach agus sin a bheith i gcomhrá b'fhéidir le cleachtóirí. Sea. Fé mar a tharla i gCeangal Dolan, bhí sé i gceist agam Ceangal Dolan a lua inniu. Bhí, bhí oiread fuinnimh ag baint leis sin mar go raibh an, an ghné idirnáisiúnta ag baint leis. Maidir le, leis an gceist a tharraing Ciara anuas, bhíos chomh sásta sin a fheiscint. Ba bhreá liomsa, agus seo duitse Mark, dá ndéanfadh compántais taifead chomh maith b'fhéidir, just 5 nóimeat anseo agus ansiúd, ag pointí éagsúla den phróiseas réitithe drámaíochta. So, an chéad chruinniú, right lads, cén saghas character é seo, an léamh scripte. Ansin b'fhéidir seachtain anonn dá mbeadh plé leis an soilseoir nó dá mbeadh you know, rehearsal strategies éagsúla in úsáid agus, agus rudaí á thriail agus rudaí ceisteanna á gcur, go bhfeicfeadh mic léinn go bhfuil i bhfad níos mó i gceist le dráma ná an léiriú ar, ar, an, ar an oíche. Go bhfeicfidís an cruthaitheacht agus an, an, an ceistiú. Bhuel, seo, tá fáilte romhaibh, tá 20 bliain de fhíseán agam ar hard drives de chuile nóiméad cleachta atá déanta againn ar fhaitíos go mbeadh archive ag teastáil am eicínt. So tá siad ar fad ann, níl ann ach iad a, duine eicínt a bheith sásta breathnú orthu. Wow. Tá go leor a bheidh sásta. Agus is dócha, mar a luaigh Róisín ansin, go mbeidh, you know, go bhfuil an spás seo cruthaithe le le go mbeidh ealaíontóirí agus agus an lucht léinn ag is dócha ag teacht ar a chéile agus ag ag labhairt lena chéile agus tuiscint a fháil ar saothar a chéile agus go bhfuil Tá a fhios agam gur labhair mé féin is Róisín faoi seo cheana, ag eascairt as Ceangal Dolan, ag eascairt as na comhráití atá anseo inniu againn, you know, tá sé thar am go mbeidh plé nach bhfuil ar mhaithe le, le, le pobal ach plé leis an léann, leis, le, le daoine atá ag cruthú agus céard a theastaíonns, go bhfuil gá le, le plé um, you know, cúpla uair in aghaidh, in aghaidh na bliana agus um, buíochas mór le Dia tá um, tá. Ceangal Dolan 3 tar éis maoiniú a fháil go fóilleach ó Albain, ó Iomairt Cholm Cille. So beidh ócáid eile ach thall sa Bhreatain Bheag ag deireadh na bliana. So is dócha ar an ar an ábhar sin, ar an teacht le chéile sin, ar an meithealú sin gon gon téatar, an meithealú sin agus an leathanú amach freisin go hidirnáisiúnta. Tá mé ag iarraidh míle buíochas a rá libh as a bheith anseo. Tá an ghrian ag scáileadh ar mo chloigeann anseo ar an Spidéal agus tá súil agam go mbeidh go mbeidh tráthnóna, tá mé just ag dul seiceáil faoi ó seiceáil an bhfuil aon rud eile sa chat ach Thanks, Mark. You're right. Having the recording was invaluable, and I noted how fundamentally different it made how I taught the work. Agus déanann sé déanann sé difear aisteach. Ar an ábhar céanna is breá leis na mic léinn a bheith thuas agus a léamh freisin. Is breá leis na mic léinn drámaíochta lámh a leagan ar script agus na páirteanna sin a dhéanamh iad féin. So tá an dá rud ann freisin. Um, agus míle buíochas libh uh, is dócha, as a bheith anseo inniu agus níl anseo mar mar a bhíonns i gcónaí ach comhrá agus is leanfaidh leanfaidh an comhrá ar aghaidh taobh amuigh gon gon spás fhíorúil seo ach míle buíochas gon lucht féachana a bheith linn an tráthnóna seo agus tá tá súil agam go mbeidh tuilleadh agus é seo crochta ar líne go mbeidh tuilleadh ag cur leis an gcomhrá agus muid ag dul ar aghaidh. Míle buíochas libh.